Le déluge. Extrait. La terre était riante, et dans sa fleur première, le jour avait encore cette même lumière qui du ciel embelli couronna les hauteurs quand Dieu la fit tomber de ses doigts créateurs. Rien n'avait dans sa forme altéré la nature, et des monts réguliers l'immense architecture s'élevait jusqu'aux cieux par ses degrés égaux, sans que rien de leur chaîne eût brisé les anneaux. La forêt, plus féconde, ombrageait sous ses dômes des plaines et des fleurs les gracieux royaumes, et des fleuves aux mers le cours était réglé dans un ordre parfait qui n'était pas troublé. Jamais un voyageur n'aurait, sous le feuillage, rencontré, loin des flots, l'émail du coquillage, et la perle habitait son palais de cristal. Chaque trésor restait dans l'élément natal, sans enfreindre jamais la céleste défense, et la beauté du monde attestait son enfance. Tout suivait sa loi douce et son premier penchant. Tout était pur encore, mais l'homme était méchant. Les peuples déjà vieux, les races déjà mûres, avaient vu jusqu'au fond des sciences obscures. Les mortels savaient tout, et tout les affligeait. Le prince était sans joie, ainsi que le sujet. 30 religions avaient eu leurs prophètes, leurs martyrs, leurs combats, leur gloire, leurs défaites, leur temps d'indifférence et leur siècle d'oubli. Chaque peuple, à son tour, dans l'ombre enseveli, chantait languissamment ses grandeurs effacées. La mort régnait déjà dans les âmes glacées. Même plus haut que l'homme atteignaient ses malheurs. D'autres êtres cherchaient ses plaisirs et ses pleurs. Souvent fruits inconnus d'un orgueilleux mélange, au sein d'une mortelle on vit le fils d'un ange. Le crime universel s'élevait jusqu'aux cieux. Dieu s'attrista lui-même et détourna les yeux. Et cependant, un jour, au sommet solitaire du mont sacré d'Harar, le plus haut de la terre, apparut une vierge et près d'elle un pasteur. Tous deux nés dans les champs, loin d'un peuple imposteur, leur langage était doux, leurs mains étaient unies, comme au jour fortuné des unions bénies. Ils semblaient, en passant sur ces monts inconnus, retourner vers le ciel dont ils étaient venus. Et, sans l'air de douleur, signe que Dieu nous laisse, rien n'eût de leur nature indiqué la faiblesse. Tant les traits primitifs et leur simple beauté avaient sur leur visage empreint de majesté. Quand du mont orageux, ils touchèrent la cime, la campagne à leurs pieds s'ouvrit comme un abîme. C'était l'heure où la nuit laisse le ciel au jour. Les constellations pâlissaient tour à tour, et jetant à la terre un regard triste encore, couraient vers l'Orient se perdre dans l'aurore. Comme si pour toujours elles quittaient les yeux, qui lisaient leur destin sur elles dans les cieux. Le soleil, dévoilant sa figure agrandie, s'éleva sur les bois comme un vaste incendie, et la terre, aussitôt, s'agitant longuement, salua son retour par un gémissement. Réunis sous les monts d'immobiles nuages, semblaient y préparer l'arsenal des orages, et sur leur front noirci qui partageait les cieux, luisait incessamment l'éclair silencieux. Tous les oiseaux, poussés par quelques instincts funestes, s'unissaient dans leur vol en un cercle céleste, comme les exilés qui se plaignent entre eux. Ils poussaient dans les airs de longs cris douloureux.